mama netle a ke go lebeletsana o tshwana ke GD6 Ora mme kana go motlhofo gore o ka nna Bozza Ya Tsela mo Shell o ka wina GD6 se leng gore se iragala ke gore o ka tshela ka 250 go tsa go heta gore go no tsenela kgaisano ene gore o ka nna mo fenyi wa wina Toyota GD6 kgotsa ngwa di Polo Vivo tsa 4 kgotsa wa wina jalo a share of 525,000 motlhofo hela ya o tshela ka 250 go tsa go heta thank you mama ke tsone mama again. Mama, e ragile. Go ra re no ntse o pharantse e tletse. Mama, e padilo wa itse. Go ra re no ntse o na le sengwenyana. Mama, go ra re no ntse o pharantse e tletse ya letsela go bo 200 pula itse. Ke a go ira yana gore ke kgonne go tsenela competition. Wa itse go ka dira yang o ka reka jalo our Shell Helix lubricants di 500 ml tse pedi le tsone di ka ira gore o qualify gore o tsenela kgaisano. Okay entla le tsone di oil tsa Shell ke kgonne go nna Bozza Ya Skabo Tsela. jaka di sana mfana wa ntwana nyenyane wa tsa buela la itaka ke tsisa magoa kwa ke tsena mama Bozza Tsa Tsela.